Bankada PD husu governu atu kontrola kompañia Dela ne'ebé kaer projetu eletrisidade iha munisípiu Manufahi tinan tolu ona maibé seidauk finaliza. Deputadu bankada PD Manuel Noronha levanta asuntu ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 18 fulan Marsu tinan ne'e. Manuel Noronha hateten, kompañia Dela durante tinan tolu ona kaer obra dada liña eletrisidade no instalasaun, i governu rasik halo ona pagamentu ba kompañia refere, maibé obra ladauk finaliza. Tanba ne'e, nia husu ba ministériu relevante atu toma atensaun ba kestaun ne'e, tanba governu halo ona pagamentu ba kompañia refere. Komunidade iha suku Liurai, postu administrativu Turiscai. Kona-ba eletrisidade. Kompañia ida ho naran Dela mak kaer projetu eletrisidade iha postu Turiscai, suku Liurai. Durante tinan tolu nia kaer projetu dada eletrisidade no halo instalasaun iha fatin refere. Tuir informasaun hosi autoridade ne'ebá hatete katak kompañia refere hetan ona pagamentu hosi governu, hosi estadu. Maibé projetu ne'e la finaliza. I xefe de suku mai hasoru direta diretór EDTL EP munisípiu Manufahi hodi bá kontinua halo instalasaun ba eletrisidade iha suku refere. Ho ida-ne'e reprezenta povu atu hato'o ba vise-ministru enkamiña ba ministru relevante atu haree took asuntu ida-ne'e. Se governu halo ona pagamentu ba kompañia refere, maka nia la halo finaliza ba nia atividade servisu hotu, entaun bele halo investigasaun ba kompañia refere. I no labele fó tan projetu ba kompañia hanesan ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.